Mali zeleni zloduh, šapati za Bora što krade svima darove i radost, što ko krasi božićnu iskru u noći. A sada sam tu da tebi ukradem kolačiće i topli kakao tvoj. Mali zeleni grinčem zovu me svi, mali zeleni savršen u svojoj zloči, s bradom umrjanom pekmezom od bebenjaka, s bradom ljepljivom od ukradenih kolača. I sada skačem preko snijegom prekrivenih krovova. Hop, hop, hop. Evo me kod Bora gdje skrivate poklone. Hop, hop, hop. Evo me kod prozora gdje svijeće sjaje. Hop, hop, hop. Evo me kod kamina gdje više čarapice. Nema više poklona, nema više kolača, nema pečenke ni francuske, nema pulice ni mlinaca, samo brade moje masne i debelog stomaka. Nema više božića, sve je moje, sve je moje. Ja sam mali zeleni, svi me zovu Grinch. Ja sam mali zeleni lopov, božićnoj noći, Božić je moj svaki put.